Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Yasir, ANA torfóttu aijja roibar 2016 Disemboror 11 tarikor hóbor Arkan Today. Hóboror headline. 14 wán embasittu Bormar hókumotoré dorhás goijjé Arkanor mazé insáni modot foóñsaibálla. U Zaw Htway-e juab diyé Mistar Vijay Nembiyar hotár hélaf. ALP Mogor forikkár hátiyar edda kessú manúic dóri felaiyé Bormar hókumote. Pakistánor horotal. Insáni hókkor din. Hóboror detail. Arkanor Mondur uttore fózzat óiye dé zagar mazé insáni modot ókkol foóñsaibálla Bormát asé dé dec bidecór embasir torfóttu 14 wán embasiye dorhás goijjé Bormar hókumotoré. Fózzat óiye dé zaga hín mazé hána fina loi dé elac loi duk fadde hítarar hañsé hára hára hána dá ar elac ókkol foóñsaiyaré ar insáni modot furafuri foóñsaibálla Bormát asé dé dec bidecór 14 wán embasir torfóttu Bormar hókumotoré dorhás goijjé. Ar Arkanor babote hítara becabeci ferecani yó zahér goijjé. Mondur uttore midiyar dá NGO ókkol gólte nodedde híninoré rukiyaré midiyar dá NGO ókkoloré gólto dibálla ezin dibálla yó hoiyé. Aijja dinor mazé President U Htin Kyaw-ye banaiyé dé komicon Arkanot zaiyaré hálot saibó dé ennán hóbor faa giyé. Mondur uttore fózzat óiye dé zagar mazé Daw Aung San Suu Kyi re zaiyaré pablik ókkolloi dol óibálla United Nations or torfóttu Mistar Vijay Nembiyaye hoiyé dé yíanor mazé Bormar decór hókumot goródde hénnanoré bicí pressure diyé hoiyé buliyaré Bormar President House or torfóttu hoiyé. Mistar Vijay Nembiyaye Daw Aung San Suu Kyi re zennán niki hoiyé Arkanor mazé zaiyaré pablik loi zai dol óibálla, hénnan dá asé Aung San Suu Kyi r tole decór hókumot goródde manúic asé dé hítarar hálot kessú hoói nofaré dé Daw Aung San Suu Kyi ye híndilla óiye dé hénnan U Zaw Htway-e midiya ókkoloré hoiyé. Mogor hátiyar dóijje dé forikkár fathi zibár nam niki ALP asé, híbaye Arkanor mazé din bodin hátiyar ókkol golar hókumote hoói nofaré fán. Giyé dé cúkkurbar din ALP fathir torfóttu Kayin State ottu Arkanor mazé hátiyar goladde ottór mazé beén saik gorédde gate ottu ekkán faiccí rum mazé AK-47 19 adda ar gulir gula 300 ar thiañ 360 lak thiañ fúañti ALP r fathittu Kaimyo Ting adda aró Mogor fua dui zonoré dóri félaiye. Ehón hítara tiní zonoré Behem fulic station or mazé saik gorédde ennán hóbor faa giyé. Bormar mazé Rohingya koumoré genocide, koum hótom goródde híninoré rukibálla buliyaré Pakistánor mazé giyé dé cúkkurbar din eggúa horotal goijjé. Horotal híbar babote Zafarullah Kurashir torfóttu ekkán message. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mor nam Zabiullah Kureshi, Karachi, Pakistanottu Pak Rohingya Welfare Organization ot sodor. Karachir mazé uggúa press club or mazé uggúa walk gora giyé, rally gora giyé, zibár mazé niki añár tonzim Pak Rohingya Welfare Organization ar Pakistan People's Party, Jamaat Islami Pakistan, maiyafuaindor uggúa tonzim asé, zibáre niki Aurat Foundation hoó, híba asé, yaba Jamiat Ulama Islam, Jamiat Ulama Pakistan, aró bout NGO ókkole ibár mazé corik óiye, corik óiyeré beggúne Bormar mazé musolmanoré kotole am gorédde ínor hélaf uggúa zobordos kisimor muzahara goijjé, ar nizor hókumotoré, nizor Pakistani hókumotoré hoiyé, Akwame Muttahedar loiyeré yó hotá hoiyé dé ki Bormar mazé maincóre mari félar, hári félar, zulum gorér, ziyadati gorér, maiyafuaindóre ottacár gorér, ínolla buli añárattu tocbic mehsus gorír, ar ínor mutalik Akwame Muttahida notis lo, Pakistan hókumote notis lo, ar duniyar dhoóñr dhoóñr muluk ókkol asé de hín, OIC ókkole notis lo, ibá zulum ibá bon goró, zodi eilla zulum zodi bon no goró de ói gele, e musolmane e manúic ún zaibo hoçé, cítor mousumor mazé, uore asman nise zomin, mazottin begar betar ói giyé goi, inolla buliyóre, añára borpur dorbare añára ehtijaj gorí hókumote Pakistan loi, ar hín tará kessú mutalbat ókkol raikké, zibá mutalba raikké, beggúne mushtaraka zibá niki mutalba raikké, Akwame Muttahidare Bormar rukuniyotore munsuk gorí to hoiyé, Akwame Muttahidare alami adalotor mazé muahida nasal kucir xilaf warzi goijjé de yar jurumor mazé mokadma salaito hoiyé, musolman mamalik ókkole safarati ate tejarati karobar ókkol munkata gorí felaito hoiyé, Aung San Suu Kyi ttu Nobel enam zibá niki diya giyé ibá loi felaito hoiyé, Arakan Rohingya musolmanor insani hukuk dito hoiyé, cériyotore bahal goitto hoiyé, talimore, talimor mazé azadi dito hoiyé, mozhabore azadi dito hoiyé, ek cóorottu arek cóoror mazé zibá niki sofor ate nokol horkot goré de ibár mazé, in kúli dito hoiyé, biyaremmare dabai ocúd sói gorí gorí fara de yíanor azadi dito hoiyé, siyasot goríbolla buli azadi dito hoiyé, cádi biyar mazé zibá niki pabondi lagaiyé híbare fouran tuli felaito hoiyé. Ar Buddhist ókkole zin niki kotole am goijjé hínor xilaf mokadma salaito hoiyé, ar zitara niki gór duar zala felaiyé, furai felaiyé, manúic tani mari felaiyé, hítarare muawaza ada goitto hoiyé, to tarare muawaza ada goitto hoiyé, ar gór duar mosjid, madrasa zin niki zalaiyé hínore ammata banaiyóre dito hoiyé, ei mutalbat ókkol in raha giyé mushtaraka torbare beggúne. Te onora hotá buijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insani hókkor dinore Disembaror 10 tarikor din mukoror gorá giyé. Zininor babote Janab Ansariye kúlasa gorí buzáibo. Insani hókkor din Disembaror 10 tarikor din mukoror gorá giyé. Ei bosór dec bidecor babote insani hókkor dinor nara óiye de Stand Up for Someone's Right Today. Arekzonor insani hókkor adikarolla aijjattú cúru gorí tíyo. Bormar furan rajdánot insani hókkor horkot bicí dhumdham gorí goijjé, lekin Rengunottú duñre elaka ókkolot insani hók hoi gal uddúa kúli no fare. Nosib gom óile mara no há de, endilla ó de. Insani hók hoó de iín bicí duñre, endilla forók de yían dahái dile yó dofa nombor 66 ghaye istekbal gorí táke. Asolot ehón Bormat ór de yían arekzonor insani hók marum goríbolla aijjattú cúru gorí tíyo. Rohingya miyalafain ókkol insaniyot sára hawasor cíkar boinne de iín no de kahani banaiyé de hoi ulda ilzam lagai insaniyotore uddúa bolatkar gorí felaiyé. Iínne arekzonor insani hókolla tíyadde. Yián óiye de añárar decór insani hók, yián óiye de Mistar Rokokor toskara. Insani hók hoó de yián ki? Fottí insán ekzonottí kanuni insani hók dec bidecór elan mozin 30cán asé, iín óiye de: ek nombor, fottí maincótti peidaic óiye de yáloti borabori izzot edde hók asé. Dui nombor, fottí manúic gar rong, miyalafua, morotfua, dórmo, iín abasa borabor ówa foribó. Tin nombor, fottí zonottí zinda tákibar adikar, hifazotor adikar asé. Sair nombor, honókiyaré gulam hísafe ham goráibar mana. Fañs nombor, honókiyaré nainsáfi gorí no zala foribó. Só nombor, fottí zon ain kanunor montí insáni hásiyotor dilla sullukor hókdar ówa foribó. Háñt nombor, fottí zon ain kanunor montí borabor bukfit forók no gorá foribó. Ancto nombor, insáni hókor kilaf sulluk óile kanunor modot loibar hók asé. No nombor, honókiyaré bekanuni dóri bon gorón, decótti niyalaidon no gorá foribó. 10 nombor, fottí zon niyai táke de insáfor hók tákibo ar aam maincé húni fare de adalot ówa foribó. 11 nombor, hosúri asé hoi mozbut sábut no tákite e manúicuwattu honó hosúri nái. 12 nombor, bura moksód loi arekzonor cirí kúli foron, górot gólon no gorá foribó. 13 nombor, fottí zon nizor decót azadir sáte aza goríbar hók asé. 14 nombor, behosúri séza faile oinno decót sáhara loibar ijazot magi fare. 15 nombor, fottí zon dec ekkánot decóitta óibar hók asé. Iccá tákile oinno decóitta hásiyot hásil gorí fare. 16 nombor, balek óiye de morotfuain miyalafuain nizor iccá mozin cádi girósi goríbar hók asé. 17 nombor, fottí zon nizor saman nize hókdaror ijazot asé. 18 nombor, fottí zon azadir sáte ebadot goríbar hók asé. Iccá tákile oinno dormo kobul gorí fare. 19 nombor, fottí zon azadir sáte iccá zahér goríbar hók asé. 20 nombor, fottí zon cántir torika loi amolot ainné dé tonzimot azadir sáte cámil óibar hók asé. 21 nombor, fottí zon nizor decór hókumotoré nizor iccár but loi basíbar hók asé. 22 nombor, fottí zon insáni zindigi kúci mesús goríbar hók asé. 23 nombor, fottí zon munasib tolob loi ham goríbar hók, mozdur yuniyon ókkolot cámil óibar hók asé. 24 nombor, fottí zon aram goríbar hók asé. 25 nombor, fottí zonottí kúla dé insáni hásiyote elac goríbar hók asé. 26 nombor, fottí zonottí taalim bidda hásil goríbar hók asé, hom az hom buniyadi biddaré hóssa sára foríbar hók asé. 27 nombor, fottí zon nizor ata hañsir rit dé rosomot bák loibar hók asé. 28 nombor, fottí zonottí ei boiyanor insáni hók ókkoloré kodor gorá foribóu. 29 nombor, fottí zonottí oinno zonor hók ókkoloré kodor gorá foribóu. 30 nomborot, ei boiyanot asé dé hók ókkoloré honíkkar kélafot gorí nofaré. UNor insáni hókor boiyan mozin hók biyakkúnottí maárum asé dé Ruáingga koumoré insáni hókoré kodor goré dé hísafe zoldi Ruáinggar hók ókkol wafes hásil goríbar Ruáingga ókkolottí furafuri hók asé dé yían Disemboror 10 tarikot foijjé dé insáni hókor dinot elan gorá zar. Aijjar hóbor eddúr, ei din hóbor saiyé dé nalla beci beci cúkuriya. Assalamu alaikum.